arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler... Unuttum. Devam et. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Ahmet Alp. Bugün ilk YouTube kanalındaki video birazdan Gebiz'in Uçan şu şelalesine gideceğiz değil mi? Evet. Hadi bakalım yürü. Arkada köprü. Arabaya gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi Geviz suyuna akan şelaleymiş neymiş ona geldik. Şimdi size de göstereyim, böyle bir yer. Yanlış gösterdim sanırım. Sanırım gözükmedi ama neyse. Şöyle gidelim. Yanına babama gideceğim de yerler çok taştı burası da. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum. Evet YouTube'a ne yaptın? Nereye geldin sen? Geviz'in işte akan yer. Uçan su. Akan su şelalesi. Yok ya. Biraz soğuk. Soğuk mu? Çok gerçekten. Burası çok soğuk. Burası güzel ama ben yüzemiyorum. Soğuk biraz. Çok güzel, siz de gelin bence buraya. Ama yollar taşlı olduğu için birazcık dolanabilirsiniz. O yüzden. Geldi geç galiba. Ama buradayım. Var ya. Kemal, tam sana da. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Ben düşeceğim.
Ama ben şimdi oraya geldim, oradan balıkları atlayacağım.